how to be blessed by God. Comment être béni par Dieu? It takes a lot of wisdom, Ça prend beaucoup de sagesse, determination, la détermination, la perseverance persévérance to be blessed by pour God. être béni par Dieu. Hallelujah. Amen. Say neighbor, Dis voisin, how can I comment est-ce que be blessed by je God? peux être béni par Dieu? Matthew 25, Le livre de Matthieu 25. 1 to 13. Matthew 25, 1 to 13. Matthieu 25, 1 à de 13. 1 à 13, je lis au nom de Jésus. Alors, le royaume des cieux ressemblera à 10 jeunes filles qui ont pris une lampe pour aller à la rencontre du marié. 5 d'entre elles étaient folles et 5 étaient sages. Celles qui étaient folles ne prirent pas d'huile avec elles et emporta leur lampe, tandis que les sages prirent avec leur lampe de l'huile dans les vases. Comme le marié tardait, toutes s'assoupirent et s'endormirent au milieu de la nuit. On cria: voici le marié, allez à la rencontre. Alors toutes ces jeunes filles se réveillèrent et préparèrent leurs lampes. Les folles dirent aux sages: donnez-nous de notre huile, car nos lampes s'éteignent. Les sages répondirent: non, il n'en aura pas assez pour nous et pour vous. Allez plutôt chez ceux qui en vendent et achetez-en pour vous. Pendant qu'elles allaient en acheter, le marié arriva. Celles qui étaient prêtes entrèrent avec lui dans la salle des noces et le fut porté fermé. Plus tard, les autres jeunes filles vinrent et dirent: Seigneur, Seigneur, ouvre-nous. Mais il répondit: je vous ai dit en vérité, je ne vous connais pas. Restez donc vigilants, puisque vous ne savez ni le jour ni l'heure où le Fils de l'homme reviendra. J'ai lu au nom de Jésus. Matthew 25, I read from verse 1 to 13. Then the kingdom of heaven shall be likened to 10 virgins who took their lamps and went out to meet the bridegroom. Now 5 of them were wise and 5 were foolish. Those who were foolish took their lamps and took no oil with them, but the wise took oil in their vessels with their lamps. But while the bridegroom was delayed, they all slumbered and slept. And at midnight a cry was heard, behold, the bridegroom is coming, go out to meet him. Then all those virgins arose and trimmed their lamps. And the foolish said to the wise, give us some of your oil, for our lamps are going out. But the wise answered, saying, no, lest there should not be enough for us and you, but go rather to those who sell and buy for yourself. And while they went to buy, the bridegroom came, and those who were ready went in with him to the wedding, and the door was shut. Other came also, saying, Lord, Lord, open to us. But he answered and said, as surely I say to you, I do not know you. Watch therefore, for you know neither the day nor the hour in which the Son of Man will come. Watch therefore, Alors regardez, brothers and sisters, mes frères et sœurs, for we don't know the hour, the day parce qu'on ne conçoit pas le jour ni l'heure which our God will come. que notre Dieu reviendra. Hallelujah. Amen. We have been hearing this story, Nous avons écouté ces histoires, the 10 virgins. les 10 filles vierges. It's a story that Jesus used it to preach to the people. C'est une que Jésus a utilisé pour prêcher au peuple. He said that there were some 10 Il a dit, virgins il y avait une 10 filles vierges that they prepared them qui ont appris
for a wedding. pour le mariage. 5 5 were foolish, étaient folles and 5 et 5 autres were wise. étaient sages. The foolish ones, Les folles, they carried their lamps elles ont porté le lampe with no reserve, avec sans réserve. but the wise ones, Mais les filles sages, they carried reserve. elles ont porté des réserves. Hallelujah. Amen. Was it the bridegroom that should say, no, you, these 5 be foolish and these 5 be wise? Est-ce que c'est le mari qui a choisi 5 folles ou 5 Hallelujah. sages? They just said some 5. On a dit c'était 5. Meaning, those 5 decided to be foolish, Ça veut dire que ces 5 ont décidé d'être and folles. the other 5 decided to be what? To be wise. Et les 5 autres ont décidé d'être sages. Nobody told them to take reserve. Prendre les réserves. They decided by themselves Décidé to take d'elles-mêmes reserve. de prendre les réserves. Is somebody with me? Est-ce que quelqu'un est avec moi? That is what. C'est pourquoi Well, all of them were Christians. étaient des chrétiennes. This context of virginity described their relationship, how they were with God. They were all Christians. Ce contexte de virginité décrit leur relation avec Hallelujah. Dieu. They were all Christians. Elles étaient toutes chrétiennes. That is what the virginity then means. It does not mean the context of the body structure. Ça, c'est ce que la virginité They were all dit. Christians. Elles étaient des chrétiennes. We are all Christians Comme here, ici, nous sommes toutes des chrétiennes. waiting for the same God. Attendons pour le même Dieu. Jesus Jésus is the bridegroom, est le marié and we are the bride. et nous sommes les mariés. Hallelujah. Amen. So all of us Christians, we are waiting for who? The bridegroom. Alors nous tous les chrétiens, nous attendons le As marié. we have come here, we are waiting for answer from who? From the bridegroom. Comme nous sommes venus, nous attendons la réponse du marié. But today, Mais aujourd'hui, there will be 10 foolish il y aura 10 folles and there will be 10 et wise. il y aura 10 sages. That is it. It is in church today. C'est comme ça, c'est à l'église aujourd'hui. Hallelujah. Amen. When we read these scriptures, Quand nous lisons cette partie, many are just thinking, oh, it is just like this. They will preach it just one. beaucoup pensent que c'est juste comme ça. But hear what God is saying. Mais écoutez ce que Dieu dit. Hallelujah. Amen. Remember, Rappelez-vous, when the foolish one, when they discovered that their oil is finishing, quand les folles ont découvert que l'huile est finie, what happened? qu'est-ce qui s'est passé? They went to the wise. Elles sont parties voir les sages. Elles ont dit pardon. They said that no, Elles ont dit non. no matter that we are together, or this one I cannot give you. Peu importe comment nous sommes ensemble, c'est si je peux pas te Go back donner. and meet those that they are selling and buy your own. Vois celles qu'ils vendent et acheter pour le vôtre. At that point, were they selfish? En ce moment-là, est-ce qu'elles sont si chiches? Eh? That was not Ce n'est selfishness. pas la chécheté. Hallelujah. Amen. Here now, Écoute, that oil cette huile, is your faith. c'est ta foi. The foolish ones Les folles, had only the basic, elles avaient juste la foi basique. but the wise ones, Mais les sages, they knew elles savaient that it is not enough to confess that Jesus is Lord. que ce n'est pas assez de confesser que Jésus est They Seigneur. knew that there are other things that they have to do in order to reinforce their faith. Elles savaient qu'il y avait d'autres forces à faire pour renforcer leur foi. Because what they need, Parce que ce qu'elles avaient besoin, the foundational faith cannot give them. la fondation de la foi ne pouvait pas leur donner. Amen. We have the foundational faith. Nous avons la fondation de la foi. The faith that when you just believe and give your life to Christ. La foi que tu crois juste et tu donnes ta vie à faith is Jésus. there. Cette foi est là. But there are some dimension of things when you want to receive. Mais il y a une dimension quand tu veux recevoir. That faith cannot give you. Cette foi ne peut pas te donner. You are still a Christian, Tu es là un chrétien. but you will pray, you Mais will tu not vas see prier answer. et tu ne verras pas la réponse. So you have to work Alors tu dois travailler additional faith. une foi additionnelle. You have to work that foundational faith to grow. Tu dois travailler que cette foi de fondation grandisse. Hallelujah. Amen. Remember when I grew my faith, Rappelez-vous quand je grandis ma foi, it is beneficially first to me c'est bénéficieux premièrement pour moi and to a little extent to you. et extrêmement petit pour toi. Are we together? Est-ce qu'on est ensemble? Hallelujah. Oui. No matter how much faith I have, Peu importe la quantité de foi que j'ai, if I come that you are sick, si je viens que tu es malade, stand up. If I come that you are sick, je viens que tu es malade, if you do not have faith, si tu n'as pas de foi, this my faith at this moment will not help you. cette foi en ce moment ne va pas t'aider. You have to do what? Tu sais ce que tu dois avoir? You have to go back to those that they are selling. Me, I will not give you my own. Go back to those that they are failing to sell. Who are those? Go back and listen to your pastor and build your faith. Va That écouter is ton where you buy pasteur de faith. nouveau et construis ta foi. Ça, c'est la foi. As you are sitting here now, this is faith that we are buying every day. Comme nous sommes assis ici, ça, c'est la foi que nous construisons tous les jours. The Bible La says Bible dit that
That faith comes by what? Que la foi By vient de hearing and hearing the word of God. Meaning if you keep on repeatedly every time listening to the word of Ça God, veut what dire will que si tu happen? écoutes la parole de Dieu répétément, qu'est-ce qui va se passer? Your faith will grow. Ta foi va grandir. The other one say, no, man of God, I believe, I give my life to Donc, Christ. oh homme de Dieu, je crois, je donne ma vie à Jésus. I don't do evil. Je ne fais pas le mal. My church is in my heart. I don't go to church, but I believe. L'église est dans mon cœur. Je ne pars pas à l'église, mais je crois. You have that foundational faith. Tu as cette foi de fondation. There are things that you will pray, they don't happen. Il y a des choses que tu pries, ça n'arrive Those are the pas. people every day they'll call you, man of God, pray for me. I'm going for job interview. I will be praying. Ça, ce sont des gens qui partent déranger les hommes de Dieu. But now for that prayer to be activated, Je vais prier, mais pour que cette prière soit activée, there must be oil in your lamp. il doit avoir de l'huile sur ton terrain. Hallelujah. Amen. Yes. Oui. Not that they will light. Oui, on va allumer. My prayer is coming to light. Ma prière vient allumer. What will make the light to continue to light is your faith. Ce qui va faire que la lumière continue à briller, c'est ta Is foi. somebody with me? Amen. When I have faith, you have faith. Quand j'ai la foi, tu as la foi. When we meet now, Quand on se the rencontre, two faith become one. les deux foi deviennent un. Is somebody with me? Est-ce que avec The moi? Bible says when two or three gather, La Bible dit quand deux ou trois sont assemblés, only my faith alone will not heal you. pas juste ma foi va te guérir. Is somebody with me? Est-ce que avec moi? But my faith alone Mais ma foi can seule raise a dead person. peut ramener un mort. At that point, En ce that moment-là, one is blind, zero. En ce moment-là, celui-là est You don't have aveugle. anything. Tu n'as rien. Only your faith alone Juste ta foi seule can help he that is still in darkness. peut aider celui-là qui est toujours dans les ténèbres. Are you seeing the difference Est-ce que now? vous voyez la différence? That your faith now will go and be the foundational faith of that person. Ta foi maintenant va partir construire. When you receive that miracle now and know Christ, Quand tu reçois ce miracle, que tu connais Christ, what do you have to do now? qu'est-ce que tu dois faire maintenant? You have to continue now to work by your own. Tu dois continuer à travailler ta foi. Many were sick Beaucoup étaient malades. that they never knew Christ. Ils ne connaissaient pas Christ. Immediately what happened? Immédiatement, qu'est-ce qui s'est passé? When they prayed for them, Quand on a prié pour eux, they received healing. ils ont What reçu la happened? guérison. They went back. Ils sont rentrés. And when that sickness come again, Et quand cette maladie vient encore de it nouveau, is coming to destroy. ça vient pour détruire. Do you have oil? Est-ce que tu as de l'huile? Do you have reserve? Est-ce que tu as de la réserve? Don't just be that Christian that you're just coming to church Ne sois because pas ce chrétien seulement qui vient à l'église. Non. you're coming to buy something. Tu viens acheter quelque chose. I want to have reserve time. Je dois avoir des réserves. Hallelujah. Amen. Some weeks ago, I was telling us Cette semaine passée, je nous disais that if you have money, don't go and put all in a bank. que si tu as de l'argent, ne pas tout mettre en banque. Do what? Keep reserve in the Il faut house. garder des réserves à la maison. Because we don't know the Parce hour. que nous ne connaissons pas l'heure. When the bridegroom will come in Quand le Cameroon, marié viendra au Cameroun. we don't know the hour. Tu ne connais pas l'heure. I might know the period. Je peux connaître la période. Soon the bridegroom is coming. Comme j'ai discerné que vraiment bientôt le But let marié us arrive. prepare for his coming Mais préparons-nous de sa venue in this nation. dans cette nation. Hallelujah. Amen. Do you have? Don't say that no, I am a child. I'm still growing. Ne dis When pas I que tu es will un reach this enfant, level, tu you grandis don't encore. know when the hour is coming. Tu ne connais pas quand l'heure arrivera. Many Christians today, Beaucoup de chrétiens aujourd'hui, we know, nous savons, especially in Cameroon, spécialement au Cameroun, why have the gospel not break forth, not exploded in Cameroon? pourquoi est-ce que la parole de Dieu n'explose pas au Cameroun? Because we still depend on the church in Cameroon. Parce que les églises au Cameroun Still depend dépendent encore on the foundational. sur la fondation de la foi. Hallelujah. Amen. When we see any church Quand nous voyons toutes les églises that is trying to build something extra qui essaient de construire quelque chose d'extra to fortify themselves, pour fortifier leur corps, there will be a threat. il y aura un traître. Hallelujah. Amen. They say that no, this is not how church have to be. On va dire non, c'est pas comme ça que l'église doit être. No, we knew church was like this. Non, Church on was sait like que this. l'église était comme ça, était comme ça. Church was like that. But the things that are happening now, Les choses étaient comme ça, mais les choses qui se passent maintenant, we need change. nous avons besoin du changement. Hallelujah. Amen.
the mindset of Christians in Cameroon have remained unchanged for decades. Les pensées du chrétien au Cameroun sont restées sans changement depuis. Hallelujah. Amen. The way we were giving God in the 40s, La façon dont nous donnons is the same way we are giving God today. est la même It's the façon same way we are approaching God C'est la today. même façon dont nous It's voulons the same way we want to pray today. C'est la même façon dont nous voulons prier aujourd'hui. Hallelujah. Amen. Where are we going to? Où est-ce que nous allons? All of us, we are virgins. Nous tous So sommes we have vierges, deliberately refused to be wise. mais nous avons délibérément refusé d'être sages. We want to be foolish. Nous voulons être folles. 6 small nations. Regardez les nations. If we do not change the way we approach God La façon here dont in nous approchons Cameroon, Dieu ici au Cameroun, we will continue to be like the other 5 virgins. nous allons continuer à être comme les autres saints vierges. We must do something extra. Nous devons faire quelque chose d'extra. Hallelujah. Amen. The Shunammite woman said no. Elle a dit non, I must do something extra je dois faire quelque chose d'extra. if I want to win the attention of Si this je veux man. garder l'attention de cet homme. Hallelujah. Amen. And the Bible said they built for him an upper room in their La house. Bible dit qu'ils ont construit une chambre en haut And de la when maison. Elisha was staying there, Et quand Élisée venait, that thing became a burden to him. cette chambre est devenue une And he said, no, I cause. must bless this woman. Il a dit non, je dois bénir cette femme. That family gave him comfort. Cette famille lui a donné le confort. This is what this is reserve. This is reserve fuel. Ça, c'est la réserve du pétrole. Nobody told her to do that. Personne ne lui a dit de faire cela. The things that I will tell you, if I come to you now La chose que je te dirai si je viens à toi, and I say do this, et je for dis ça example, ceci, exemple. you know every Sunday you have your Sunday offering, you have C'est your tous les tithe, you have. dimanches, tu as ton offrande, t'as dit. This one is not something when you want a special thing from God. Ça, c'est pas quelque chose quand tu veux quelque chose de spécial de Dieu. You must do something different apart from what you are doing, apart from your Christian duties. Tu dois faire And quelque chose de additional things différent. must be there. En dehors de tes droits en tant que chrétien. For me to do what I am doing, Pour moi, de faire ce que je fais, I have prayed some prayers more than you. j'ai fait des prières mieux que toi. Plus que Is toi. somebody with me? Amen. If I don't pray more than you, I cannot deliver you. Si je ne prie pas plus que toi, je ne peux pas te If I don't délivrer. pray more than you, I cannot see what you cannot see. Si je ne prie pas plus que toi, je ne peux pas voir ce que tu ne peux pas voir. Because the realm where you are there, Parce que le règne que tu if I es, am below, I cannot see what is in that realm. si je suis moins que ça, je ne peux pas Impossible. voir. C'est impossible. So you cannot be a pastor. Alors je peux pas être un pasteur. Then you are praying less than your Christian. Et tu pries moins que tes Then you chrétiens. think you can do Et it. tu penses que tu peux. Ça ne peut pas se passer. So you must do something. You must have reserve oil. Tu dois avoir l'huile de réserve. Are you among the wise or are you among? Est-ce que tu es parmi les sages ou tu es parmi Do les... you have reserve oil that when the bridegroom come you will use? Est-ce que tu as l'huile de réserve que quand le marié viendra, tu vas utiliser? Those sacrifices that you are doing in the house of God, Ces sacrifices que tu fais dans la maison de Dieu. this is your reserve oil. Ça, ce sont tes huiles de réserve. Who is the bridegroom? Qui est le marié? The bridegroom can be that deliverance that you are looking Le for. marié peut être la délivrance que tu cherches. When that deliverance comes, Quand cette délivrance vient, it is not the foundational faith that will maintain it. ce n'est pas une fondation de foi qui va maintenir It cela. is the faith that you have built C'est une foi que tu as construite that will maintain qui va that deliverance. maintenir cette délivrance. Hallelujah. Amen. I don't know. Je ne sais pas. I have never heard Je n'ai jamais entendu. somebody said Quelqu'un dit, what they are giving to the witch doctor, what would they do with it? No. ce qu'on donne au marabout, When they ask you that big 5 million, big 1 million, 5 millions. you go without complaint. Tu passes sans te You have demander. never complained that who you are. Have you ever seen the spirit that you go like that hand the money to? Est-ce que tu as vu l'esprit que tu peux donner l'argent? They will tell you that come and aim here. On va te dire, viens jeter ici. After, is it the spirit that will come and use it? Après, est-ce que c'est l'esprit qui va venir It manger? is still the witch doctor now. C'est toujours le marabout. That will come and use. Il va venir utiliser. Why will you want to come and offer to church? Pourquoi tu Then you veux are venir à looking l'église? now. You have a problem, but with the pastor now. Say, see me, the foolish babungo man. So, ma go move, my money go help me begin the day. Father, have mercy. Hallelujah. Amen. I was crying. Je pleurais.
And God showed me that see the nation that you are inside. Et Dieu m'a montré la nation que je suis là. I said, Lord, Et j'ai dit, I'm Seigneur, already there. je suis déjà là. What is needed to be Qu'est-ce qui a done? besoin d'être fait? So it was a test. Alors c'était un test. Many servants Beaucoup de servants have asked that same question. ont demandé cette même question. And God has shown to them the same vision He showed me. Et Dieu leur a montré la même vision qu'il m'a montrée. But many misinterpreted it. Mais beaucoup ont mal interprété. Many now interpreted that Beaucoup ont interprété maintenant que, before I pray for you, avant de prier pour toi, you must bring an envelope. tu dois apporter une enveloppe. And those churches that they are saying that, Et ces églises qui le disent, sir, people are giving. ce sont des gens qui donnent. They are not asking you. On ne demande pas ici. They would prefer to go and give that envelope. On va préférer pas tu donner cette enveloppe. They say to meet the man of God one on one. On m'a dit pour rencontrer l'homme de Dieu un seul à seul, c'est 50 To have the man of God fasting for your family twice a week, 100,000. Jeûne pour ta famille, c'est 100 000. People will give. Les gens vont donner. Why? Pourquoi? Because they don't want to build, they don't want to have that excess, that extra oil. Parce qu'ils ne veulent pas avoir cette huile extra. You will see that you will give. Tu verras que tu vas donner. They will pray for you. On va prier pour That toi. situation will not change. Cette situation ne changera pas. He has his own extra oil, but you do not have. Il a sa part d'huile extra, mais toi, Your lamp will go off. ta lampe va s'éteindre. But when we are teaching you here to have your own extra Mais oil, quand on t'apprend ici comment avoir ta You part don't want d'huile it. extra, tu ne veux pas. hallelujah. Amen. God said, don't bother. Il a dit, ne te dérange pas. I understood it very well. J'ai compris cela vraiment. Hallelujah. Amen. Give because it is a command from God. Donne parce que c'est un commandement de Dieu. Give because it is your duty as a Christian to do. Donne parce que c'est ton droit en tant que chrétien de faire. Hallelujah. Amen. Don't be like a normal Christian. Ne sois pas comme un chrétien normal. Don't only fast when they announce fasting in church. Le jeûne pas seulement quand on annonce le jeûne à l'église. I take today, let me be exposing some things about me today you people don't know. Que j'expose certaines choses me concernant. Some have come, man of God, I don't know why they are not fasting here. You don't always put fasting. I say I will. And I love the concern. Et j'aime le conseil. Yeah, there is nothing religion here. Il n'y a pas comme religion ici. The few fastings that I put, Les petits jeûnes que je mets, I saw some people fasting because they are afraid of me because I'm the one that said it. j'ai vu des gens jeûner parce qu'ils ont peur de moi. And I know deep that after that fasting you will receive nothing. Et je sais profondément en moi qu'après ce jeûne, tu ne vas rien recevoir. Hallelujah. Amen. Because you were not fasting because you want to have a relationship with God. Parce que tu ne jeûnais pas pour avoir la relation avec Dieu. Let that hunger be. Let that fire be. That if a month passed and you are not fast, it will seem as if you are sick. Then you will see that when they announce fasting in the church, oh, you will be very happy. You will do it diligently. Il faut avoir faim de la foi. You will not be fasting now because it is an order. Tu ne vas pas You will be fasting because it is a lifestyle. Tu vas jeûner It is parce an que c'est instruction de from vie. God. Parce que c'est une instruction de Dieu. Hallelujah. Amen. The other foolish virgins, Alors les autres 5 folles, they were waiting that they will tell them that take extra oil. elles attendaient qu'on leur demande de prendre de l'huile extra. Nobody. Non, personne. If you are waiting for me that I will tell you that fast, Si tu m'attends pour te dire de You will be shocked. jeûner, tu seras choqué. but I will be fasting for you. Mais je vais jeûner pour toi. Fast for yourself. Jeûne pour toi-même. Hallelujah. Amen. The church that I want to build, I'm not building any kind of church. L'église que je veux construire, je I'm veux construire building a generation of ministers. J'ai construit une génération de gens de ministère. Ministers are not only people that they open churches. No, think beyond it. Il faut bien cela. Are you a businessman? Est-ce que tu es un homme de business? You will operate that business from a standpoint of a spiritual man. Tu vas opérer dans ce business comme un homme spirituel. Before you want to go to your shop, you already know the type of people that will visit. D'accord. That is a businessman that you are in charge. Not you just enter any small Jack and Jill. Go and small thing, come and shake your hand and begin to collect your customers. No. As they shake you, they know that they have shaken a man. Quand on te secoue, As they shake you, they will pack and leave that market. ils te secouent, ils vont faire bagage et passe. Hallelujah.
Amen. That is the type of church that I want to build. Ça, c'est le genre d'église que je veux A construire. church that does not depend on the pastor. Et une église qui ne dépend pas du pasteur. Hallelujah. Amen. Is somebody with me? Est-ce que quelqu'un avec moi? Yes. One of our Christians sent me a message said this morning how he was attacked and he used the spiritual item. I said, I was so happy in my spirit. J'étais tellement content d'avoir. He was in his house. Il était dans sa maison. If he never believed I was following what I was saying, Et il suivait ce que je disais. maybe before he would have gotten to me, something would have happened. Peut-être avant de m'avoir, quelque chose se serait passé. If I'm praying for you, if you are not building your faith that you can act, Si if tu you're not telling me after, construis pas ta foi que tu so that we should join and thank God for the testimony. pour qu'on témoigne ensemble. You leave the thing for the key until you can't get. If my phone does not pass, Si mon téléphone ne passe pas, I was blessed. Hallelujah. t'es béni. I am building you that you need faith, Je te construis pour que toi si tu as besoin de foi. so that when that situation comes, you will stand before they are coming to support you. Pour que quand cette situation vient, tu te tiens pas avant qu'on ne vienne te supporter. Hallelujah. Amen. There is nobody Il n'y a personne that will help you qui va t'aider when you are asking for help, quand tu demandes de l'aide, when you come quand empty-handed. tu viens avec des mains vides. I said, sir, I'm thinking to establish a business. I want you to support me. Il dit, monsieur, je pense à établir un business, je veux que tu me supportes. He Oui, said, how can I? et comment? He said, anything Il dit, toute you chose. can do. N'importe quoi que tu peux faire. If that man remove 1,000 and give you, you go back and be angry. That you see money we get, I go beg him move only one. What did you present? Qu'est-ce que tu as présenté? I am starting a business. Je commence un business. I've already rented a shop. J'ai déjà eu. I have done this, I've done J'ai fait this. ceci, j'ai fait ça. I just need capital now to put this. J'ai juste I besoin just de need to capital. add this. I just need this. Be specific. Sois spécifique dans tes dits. Hallelujah. Amen. Be what? Be specific. Sois spécifique. Hannah was not beating around the bush. Hannah told God, Lord, give me just one child and Hannah I will give him back to you. She was direct to the point. Elle était directe au point. Elijah that what? I want double portion of your. He will not say no. Anything you give, I will take. No, I want double portion of your anointing. Élisée a dit, j'ai besoin de ta double portion. Most of us, when we want to go, we don't know how to ask help. Nous ne connaissons pas comment demander de l'aide. You have nothing in your hand. You want to go and ask help. Tu n'as rien entre tes mains, tu veux demander de l'aide. You have not confused. You have not convinced a person. Tu ne convaincs pas When la the person does personne. not help, you will think that the person is Quand la wicked. personne ne t'aide pas, tu vas penser qu'il est méchant. The person know if I give this money, that money is finished. La personne dit que si je donne ça, ça va finir. You cannot manage it. Parce que tu ne peux pas bien gérer. Hallelujah. Amen. I need help. J'ai besoin I d'aide. started this business. Prends ce business. I grew it. I've been buying goods only here. J'ai grandi But cela I've seen a line mais j'ai vu that if I'm sending money now to China, j'envoie l'argent en I will still have this good now with a cheaper rate. I will sell well. So I don't need money. I just need connection. I know you are importing things. If you can help me, that when I buy, you can ship alongside your own. I'll be really grateful. You have gone direct. Tu es parti direct. You have not asked money. Don't say no. I just in any way that you think can help me. Then in your mind, you are thinking that the person will help you and ship your good. No. In any way, it will say, okay, take this 50,000. But your problem was not the 50,000. Your problem was connection. Go direct, sir. I know you are connected to this man. Please, if you can hold my hand and go and introduce me to this man, I'll be happy. Simple. If the man can help you, he said that okay, meet me this day. If the man cannot and say no, it is not possible, don't be angry. If you go to ask help from somebody, Tu ne peux pas demander if de that person say I don't have, Et la personne ne dit pas. many of us were angry. On se fâche. You will call your brother and ask for help. The brother said I don't have. He said, see, Et quand il dit qu'il n'a pas, you don't know. See, picking them for that school. Are those of it is his decision to help you or not. c'est de ça. You are not entitled to his blessings. Say, why is he my brother? My brother and minister, me I dey work again for do it. Hallelujah. Amen. You will remain poor. Restez pauvre. But I've seen some other ones, they have rejected. No, I don't need your money. D'autres qui ont rejeté que je n'ai pas. Connect me. Some connections are more than money.
Cette information sont mieux que de l'argent. Hallelujah. Amen. Is somebody with me? You see these rich people, for somebody to be established and grow, Pour que quelqu'un soit établi et grandisse, you cannot announce yourself. tu ne peux pas t'annoncer toi-même. Another person must announce it. Quelqu'un d'autre doit t'annoncer. Even in this sight of God, for me to be announced, it is another man of God that announced me. C'est un autre homme de Dieu qui doit m'annoncer. Hallelujah. Amen. No matter who Jesus was, Peu importe qui he Jésus still est, needed John the Baptist to do what? il avait To besoin de announce Jean it. Baptiste pour l'annoncer. There are some businessmen that just held their hand Business of somebody woman. and say, follow me, let us go and attend this meeting. Et il disait, suivez-moi, allons faire cette réunion. Hallelujah. Amen. They just attend the meeting, finish, he just talk to his colleagues. Il That passe à la this is my boy. Et puis il That passe les is présentations. working with me. Ça c'est A bien. well-trusted guy. He's very humble. Il est vraiment There's no humble. problem. Il n'y a pas de problème. Do you know what he has just done? Est-ce que vous connaissez ce qu'il a fait? He has given you Il billions. t'a donné des millions. Just these small words Juste cette petite parole that he has offered. qu'il t'a offert. That you see this man like this, like this. Now, Maintenant, you can just go and create your own company now. tu What peux will happen? maintenant créer These ta people compagnie. will trust you because this man introduced you. Ces gens vont te croire parce que c'est un produit. They know where you're coming from. Ils connaissent où tu sors. Trust them. Alors, ils connaissent où tu viens. Without even one franc, they can give you a contract of billions. Sans un franc, ils peuvent te donner des contrats de Knowing millions. that you will deliver. Sache que tu es. They will be giving you the money you will deliver. This is how you create your own C'est company. comme ça que tu créeras ta part de compagnie. Is somebody with me? Est-ce que quelqu'un avec moi? But if you do not work that trust, Et si tu ne marches, tu ne travailles pas cette trust croyance. is that excess, that extra oil. Cette croyance, c'est cette huile extra. People with me. Est-ce que les gens sont avec moi? I'm trying to make so that we should know the extra J'essaye. that the other virgins they had. Nous essayons de comprendre l'autre huile extra que les autres vierges That avaient. extra oil can be trust. Cette autre huile peut être la croyance. It can be dignity, Ça peut être la dignité. self-control. Ça peut être le contrôle de soi. Hallelujah. Amen. Do you have extra Est-ce oil? que tu as de l'huile extra? Say that neighbor. Dis que voisin, Do you have extra oil? est-ce que tu as de l'huile extra? Let us try. Christians in Cameroon, try. Chrétiens du Cameroun, essayez. Let us come out from that dimension of being green. Sortons de cette dimension que nous avons. Hallelujah. Amen. Let us build the church. Construisons l'église. Let the church grow. Que l'église grandisse. The church needs you. L'église a besoin The de church toi. needs your support. L'église a besoin de So when you want to support, Alors tu peux supporter, supporte. full-heartedly. Avec le cœur rempli. In Jesus' name. Amen.